Chants of India will help you in understanding the meaning and the significance of selected chants from Vedic times. Dear friends, on this very auspicious Mahashivratri, it is auspicious also from its planetary positions as well. Guru and Surya both are in the same house. On this auspicious Mahashivratri, we all pray Lord Shiva to seek his blessings. Presenting herewith for you Shivo Upasana Mantraha and the first Anuvakam in Kramapatham from Rudram. Om Namah Parvati Pataye Har Har Mahadeva. Om Nidanapataye Namaha Nidanapatantikaya Namaha Urdhvaya Namaha Urdhvalingaya Namaha Hiranyaya Namaha Hiranyalingaya Namaha Suvarnaya Namaha Suvarnalingaya Namaha Divyaya Namaha Divyalingaya Namaha Bhavaya Namaha Bhavalingaya Namaha Sharvaya Namaha Sharvalingaya Namaha Shivaya Namaha Shivalingaya Namaha Jvalaya Namaha Jvalalingaya Namaha Atmaya Namaha Atmalingaya Namaha Paramaya Namaha Paramalingaya Namaha Etat somasya suryasya sadvalingagastapayati panimantram pavitram Sadhyo jatam prapadhyami sadhyo jataya vai namo namah Bhave bhave nati bhave bhavasya mam bhavod bhavaya namah Vamadevaya namo Jeshthaya namah Shreshthaya namo Rudraya namah Kalaya namah Kalavikaranaaya namo Balavikaranaaya namo Balaya namo Balapramadhanaya namo Sarvabhutadamanaya namo Manonmanaya namah Aghorebhyo adaghorebhyo ghoraghoratarabhyah Sarvebhyah sarvasharvebhyo namaste astu rudrarupebhyah Tatpurushaya vidmahe mahadevaya dhimahi Tanno rudraha prachodayat Ishanas sarva vidhyanam Ishvara sarva bhutanam Brahma adipate Brahmano adipate Brahma Shivo me astu sada Shivo Shambhave namaha Namaste astu bhagavan Vishveshwaraya Mahadevaya Trayambakaya Tripurantagaya Trikagnikalaya Kalagnirudraya Neelakanthaya Mrityunjayaya Sarveshwaraya Sadashivaya Shriman Mahadevaya Namaha Om Namo Bhagavate Rudraya Om Namaste Te Rudra Rudramanyave Manyava Uto Uto te uto ityuto ta ishave ishave namaha namaiti namaha namaste te astu dhanvane dhanvane bahubhyam bahubhyamuta bahubhyamiti bahubhyam uta te namaha namaiti namaha yate ta ishuhu shivatama Shivatama Shivam Shivatameti Shivatama Shivam Babhuva Babhuvate Te Dhanuho Dhanuriti Dhanuho Shiva Sharavya Sharavyaya Yatava Tavataya Tayanah No Rudra Rudra Mridaya Mridayeti Mridaya Yate Te Rudra Rudra Shiva Shivatanoho Tanuraghora Aghora Papakashini Apapakashini Tyapapakashini Tayanah Nastanuva Tanuva Shantamaya Shantamaya Girishanta Shantamayeti Shantamaya Girishantabhi Girishanteti Girishanta Abhichakashihi Chakashihi ti chakashihi Yamisham Isham girishanta
गिरिशन्त हस्ते गिरिशन्तेति गिरिशन्त हस्ते बिभर्षि बिभर्ष्यस्तवे अस्तव इत्यस्तवे शिवां गिरित्र गिरित्रतां गिरित्रेति गिरित्र तां कुरु माहीगुंसीः हीगुंसीः पुरुषं जगदिति जगत् शिवेन वचसा त्वा गिरिशाच्छा वदामसीति वदामसि यथा नमः सर्वमित जगदयक्ष्मम् अयक्ष्मगम् सुमना असत सुमना इति सुमना आह असदित्यसत अधिवक्ता प्रथमः अधिवक्तेत्यधिव्यक्ता प्रथमो दैव्योऽभिषक भिषगिति भिषक अहीगंश्च सर्वान् जम्भयन् सन्वाश्च यातु धान्य इति यातु धान्यः असौ यस्ताम्रः ताम्रो अरुण उत बभ्रुः सुमङ्गल इति सुमङ्गलः ये च इमागं रुद्रा अभितो दिक्षु श्रिताः सहस्रशो सहस्र इति सहस्रशः अवैषाम् एषागं हेड ईमः इति महे असौ यो अवसर्पति नीलग्रीवः अवसर्पतीत्यवसर्पति नीलग्रीवो विलोहितः नीलग्रीव इति नीलग्रीवः विलोहित इति विलोहितः उतैनम् गोपा अदृश्यन् गोपा इति गोपाः अदृश्यन्नुदहार्यः उदहार्य इत्युदहार्यः उतैनम् विश्वा भूतानि स दृष्टो मृडयाति नः न इति नः नमो अस्तु नीलग्रीवाय सहस्राक्षाय नीलग्रीवायेति नीलग्रीवाय सहस्राक्षाय मीडुषे सहस्राक्षायेति सहस्र अक्षाय मीडुष इति मीडुषे अथो इत्यथो ये अस्य सत्त्वानो अहं तेभ्यो अकरं नम इति नमः प्रमुञ्च उभयोरार्त्रिण्योः ज्यामिति याश्च ते हस्त इषवः पराताः ता भगवो भगव इति भगवः वपेति वप अवतत्यधनुः अवतत्येत्यवत्तत्य धनुस्त्वगं सहस्राक्ष शतेषुधे सहस्राक्षेति सहस्र अक्ष शतेषुध इति शत इषुधे निषीड्य शल्यानाम् निषीड्येति निषीड्यः शल्यानाम् मुखा शिवो नः सुमना भव सुमना इति सुमना भवेति भव विज्यं धनुः विज्यमिति विज्यं धनुः कपर्दिनो विशल्यो बाणवान् विशल्य इति
वीशल्यः बाणवागम् उत बाणवानिति बाणवान् उतेत्युत अनेशन्नस्य अस्येशवः इषव आभुः आभुरस्य अस्य निषङ्गतिः निषङ्गतिरिति निषङ्गतिः याते ते हेतिः हेतिर्मेढुष्टम् मेढुष्टम् हस्ते मेढुष्टमेति मेढुहुत्तम हस्ते बभूव बभूवते ते धनुः धनुरिति धनुः तया अस्मान् विश्वतः विश्वतस्त्वम् त्वमयक्ष्मया अयक्ष्मया परिभुज भुजेति भुज नमस्ते ते अस्तु अस्त्वायुधाय आयुधायानातताय अनातताय धृष्णवे अनाततायेत्यनातताय धृष्णव इति धृष्णवे उभाभ्यामुत उत ते नमः नमो बाहुभ्याम् बाहुभ्याम् तव बाहुभ्यामिति बाहुभ्याम् तव धन्वने धन्वन इति धन्वने परिते ते धन्वनः धन्वनो हेतिः हेतिरस्मान् वृणक्तु विश्वतः विश्वत इति विश्वतः अथो इत्यथो य इषुधिः इषुधिस्तव इषुधीरिति शूधिः तवारे आरे अस्मन्नि निधेहि धेहि तम इति तम् ॐ. Thank you for listening. As with every show, we have a long way to go, and your review and comments will play a big role in helping us get better. You can write to us with your feedback. Better yet, leave a review.